Tuia te rangi e tū nei, tuia te papa e takoto nei, tuia te here tangata ki te reo Māori e ora nei. Inā rā e whakanuia ana i tēnei wiki whano, whano, haramai te tō ki o haumi e, hui e, tāiki e. I tēnei o ngā whakaputanga a te hui, ka whakanuia te wiki o te reo Māori. Ka pai tamariki mā! Ki te reo o te kōhanga reo. He aha rawa ngā kōrero a ngā kōhanga reo ki a koe? Te kī mai a ngā kōhanga reo, kei te nui te hiahiatia o te kaupapa. Nui ake tēnā i te āheinga o ō tātou whare. Ki te reo o ngā pakihi Māori. Kia ora, i mahi, i mutu koe i tō mahi kāinga? Ka pai, homai. Ki te reo o tētahi kaiwaiata Māori anō hoki. Nā reira, ehara i te mea i te karanga koe ki tō hoa, kia hoki mai ki a koe anō. Kao, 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 ehara. He mea waihanga. Ko koutou e ngā mate kua hokahoka ai i te pae, haere, takahia atu rā te ara whānui a Tāne. Tātou kei te ao marama, Tīhēwa mauriora a, nau mai ki tā tātou hui e whakanui ana i te wiki o te reo Māori. Horekau pea he kaupapa reo Māori i tua atu i te kōhanga reo e tohu ana i te ora o te reo i ēnei rā nei. Nō te tīmatanga o te tau ka ngaro te māreikura nāna anō te kaupapa i ōroko arahina. Nō reira, e ahu pēhea ana ngā kohanga reo o te motu i aianei? I whai wāhi atu mātou ki te heamana o te rōpū matua o te kohanga reo, ko Rāniera Procter tērā, e aratakitaki mai ana i te kaupapa i aianei nā. Ko te kuia nei ko Iritana, he tipua pakeke mai i te ao tawhito. Ā, i te ao mātua rā, ko te pakari o te whānau, ko te ora o te hapū, ko te ora o te hapū, ko te mārohirohi o te iwi. Ā, koinā āna kupu ōhākī ki a mātou, manaakitia ngā whānau. Nā, i ēnei, i tēnei ao tūnekeneke nei, he mahi uaua tērā. Ā, nō reira ko, ko tana taonga mirimiri i te ora o te whānau ko te kōhanga reo. Te mea he whakatōpū mai, whakapūpū mai i ngā whānau ki tētahi aka matua, hei pikitanga mā te whānau, e rongo ai te whānau i te māia, i te rangatiratanga. He aha rawa tana tohutohu whakamutunga ki a koe? He wairua hātekehi tō te kuia nei. Ā, ka mutu, koinā tana kaiwhakapuaki i te tatau o te tangata e kuhu ai ōna whakaaro. Ko tana kī mai ki au, Rāniera, kaua e maumau i te hinengaro pai ki ngā mahi kūare. Āhua matarua tērā momo kōrero. He mihi, erangi he kupu whakawai anō hoki. He wairua whakatake anō ki ō roto. Kaua e haere rorokau i te ao. Āe. Kia mataara. Ā, hei tāna, ko te 100 tau o te ora o te reo kei roto i ō ringaringa. Manaakitia te taonga nei. He aha koe i āmene atu ai ki te tono kia noho atu koe hei heamana, hei kaiwhakahaere me kī, i te rōpū matua o te kōhanga reo? I mua noa i taku whānautanga mai, pātōtō tētahi kuia ki tō mātou kāinga. E hapū ana taku māmā, ko au i te kōpū. Pātōtō te kuia, taku māmā kāore i te mōhio ki te kōrero Māori i tērā wā. Ka tiro te kuia ki te puku o taku māmā, ka mea, māku taua tamaiti. Nā, ko te mahi a taku māmā, ā, nā te ao Pākehā ia i whakatipu, ka parepare ia i te ringa o te kuia, ka ngana ki te kati i te tatau. Ā, waimarie ahau, i tau te waewae o te kuia ki te āputa, ā, kia kaua te tatau e kati. Ā, ohorere taku māmā, ka rongo ia i te maitai, ā, o te kuia Ngāti Porou, ā, tuwhera noa te kua. Kuaha e toru ngā hokinga mai a tērā kuia ki tō mātou kāinga, whakaae atu ai taku māmā kia kuhu atu au ki te kōhanga reo, engari me haere tahi hoki ia. Ā, ki konā, ā, piko ai te ahunga o tō mātou whānau. Tō mātou whānau. Nā, koinā te, ā, whakaaetanga. I whakaae taku māmā. Nō reira, kua mutu. Taku mahara kua mutu tā koutou haere i te nukuroa i te whenua ki te kōrero ki ngā kohanga reo, ngā roherohenga katoa o te motu. He aha rawa ngā kōrero a ngā kohanga reo ki a koe? Ko te kī mai a ngā kohanga reo kei te nui te hiahiatia o te kaupapa. Nui ake tēnā i te āheinga o ō tātou whare. Neke atu i te 2000 mokopuna kei ngā rārangi tatari o te whenua nei. Engari he tohu ora anō hoki pea tēnā. Oh, wero nui. Wero nui, ok. He wero nui. Ā, koinei te pikinga tuatahi nō te tau 93. Koina te tau i wehe au i te kōhanga reo. He tohu pea. Nā, hoi anō. Ko te wāhi ā, ki te manaaki i tērā hiahia nui, ka mutu ki te whakarite i te ara e pai ai te manaakitia o aua mokopuna kia eke ki te kura, ki mea wāhi, ki mea wāhi. Ā, koina te wero kei mua i te aroaro. Kua oti kē te, te, te huri i te whenua, kua marotiritiri, kua, kua whakatōngia, kua whakatōngia ngā purapura, ā, e kite nei tātou i te, te whenua, ko te reanga kōhanga reo, whakareanga kōhanga reo e pakari nei. Nō reira e taea pea e tāua te kī ake kua ora ake ngā kōhanga reo i ēnei rā nei. Tika rawa atu. Kāti, kia tahuri tāua ki te reo. Mehemea e ora ake ana ngā kōhanga reo, te āhua o ngā kōhanga reo, e taea pea e tāua te kī ake kua ora ake te reo Māori i ēnei rā nei? Ki ō whakaaro. Taku titiro, ā, ehara tēnei i te kupu tāwai i a tātou anō, kua nui te tāwai i a tātou anō i ngā tau, hoi anō, ko te whāinga nui, ā, ōku ake, ā, kia hoki te reo ki ō tātou kāinga, kia noho tēnei hei reo mātāmua i roto i ō tātou kāinga. Tērā tētahi whānau, tae atu ai au ki Tūranga. Ko te, ka haere noa au ki te whakamīharo, ki, ki ngā tamariki i te whare, ka tākaro rāua i te reo i roto i tō rāua anō rūma. Ehara i te mea me tohutohu tētahi, ehara i te mea. Kei reira ngā mātua e tirotiro ake ana ki a rāua, e, Kāo. e whakapūmau ana i te tikanga me kōrero Kei te rere te reo, kei te tākaro rāua i te reo. Koina te tino tohu o te ora. Ā, kua eke tātou ki tērā taumata, āe rānei, kāo rānei, me eke, E aua, hoi anō, ā, he tānga manawa. E kore te reo e tawhiti i tērā tokorua, ka mutu, ka noho poutoko manawa i taua whānau. Ā, koinā taku tino whāinga. Nō reira, atu i a pēhea rānei te nui o te moni ka whakawhiwhia pea i te kāwanatanga i te tahua pūtea o te tau? I te otinga ake he moni noa iho nei kei te kāinga, kei ngā whare Māori tonu te oranga ki ō ake whakaaro. He tika rawa atu. Tika rawa atu. Hei taupoki ake i a tāua kōrero. Te mea nāna anō te kaupapa i onoono, i morimori rā, i whakaroperope, he kuia, he wahine. Ko te nuinga o ngā kaimahi i roto i ō tātou kōhanga reo pūrara i te motu whānui, he kuia, he wahine. Tika. Ko ngā mea e tino whakarauora nei i tō tātou reo i ēnei rā nei, he kuia, he wahine. Engari ko te heamana he tāne. Ka noho rānei koe ka whakaaro ake, Nā te aha i pēnei ai? Ko te whakaaro ka taka mai ki a au mō te wāhi kia kite aku kaimahi, 91 paeheneti, he wahine. 91 paeheneti. Ngā kaimahi he wahine. Ka mutu he oranga i roto i tērā āhuatanga. Kia whakaaro ake au ki te hunga pēnei i a Nanny Kuini Moehau, Henrietta Maxwell, Nanny Louie, Nanny Kitty, nā rātou katoa au i āwhina, i tautoko i roto i ngā tau. Ā, kia ngāwari taku haere. Ā, kua, kua āhua hōhā te wahine Māori ki te tāne taikaha auau mō ngā kaupapa tē mōhio. Ā, nō reira, kia iti te haere, kia ngāwari, engari, Kia haere ngātahi te mana o te tāne me te mana o te wahine. Koina te ora o te whānau. Te tipi o Taikehu, te tone o Hauku, koina taku maunga o Hikurangi. Koira i kore ai e nekeneke. Kia rite ā tātou kaupapa, ō tātou whānau. Te mana o te tāne me te mana o te wahine, me haere ngātahi. E kara rānei ra, tēnā koe, kia kaha i roto i ngā mahi. Ka nui te mihi atu ki a koe. Tēnā koe. Nō reira kia ū tonu mai e hoa mā, taro kau iho ana ko ngā wāhi kōrero Māori te iho o te hui reo Māori e kōkiri ake nei. Nau mai anō e nga iwi ko te reo Māori tēnei e whiua atu ana ki te ao, ki te rangi, ki nga iwi katoa i tā tātou hui. He kaihana a Keitiria McColl rāua ko Autumn Martin nō Ngāti Whātua Ōrākei. E kōkiri ana i ā rāua ake ara reo Māori mā roto mai i ā rāua pakihi hou. Ko tētahi o rāua e āwhina ana i te tamariki ki te pānui me te mahi pāngarau, ā, ko tērā atu e aro nui ana ki te noho haumaru i te wai me te tāwhaiwhai. Mea nei te pūrongo a Kane Ngā-Tokowhā Peters. Mō ēnei tamariki, ko te wā kaukau. Ātaahua. He kaiako kauhoe a Keitiria McColl, engari he wāhi rerekē. Ko āna akoranga katoa ka kawea ki te reo Māori. Ka pai, tamariki mā. He māmā ahau, he kaiako kauhoe ahau. Ā, nō reira, ko au te kaiurungi o te whare kauhoe. Ehara noa i te kaupapa reo Māori, he nui noa atu i tērā. Ka tīmata mātou ki te tuku karakia, tuku ngā ture ki te taha o te puna kauhoe. Ka haere mātou ki te whakaako ngā tamariki. Ā te mutunga o ia akoranga, ka hoki mātou hei rōpū takitahi Ki te tuku tētahi waiata whakamutunga. Mārama? Ka pai. I tīmatahia e Keitiria tana haerenga reo Māori whai muri i te matenga o tana kuia. I was about 21 um and I had moved to Ahitereiria uh so ki Brisbane and um a year after I had been living over there uh my nana died. After that, my whānau started their haerenga. I te kāinga nei, i ū tana whānau ki te whakatau kia whakatipuhia ngā tamariki ki te reo Māori. We started video calling, you know, me and the pēpi. And it, that's what woke me up. None of them could understand what I was saying. Oh. Um, they, they couldn't kōrero i te reo Pākehā. So I had to move home. Ka pai, waiwai takinga. Panaia atu te wai. I whai wāhi atu a Keitiria ki te wānanga takiura, ki te akoranga rumaki reo kotahi tau te roa, ā, e takahi tonu ana i te ara whakapakari i tōna reo Māori. Tokotoru ngā kaiako reo Māori, ngā kaiako kauhoe. Ko mātou ko Rangimārie ko Ritia. Ko Rangimārie taku teina, ko Ritia taku kaihana. Nōku te whiwhi ki te mahi i te taha o aku whanaunga. Nō ngā tamariki te waimārie ki te ako i raro i te korowai o ō rātou whaea. Noho ki runga i Takoto ki runga. Haere mai, haere mai. Ehara tērā i te ako ki te kauhoe noa iho, mō te haumarutanga tēnā. E ai ki a WaterSafe New Zealand, 40 ngā tāngata kua mate i te toromi i te haurua tuatahi o tēnei tau. He nui ake te hunga Māori e toromi ana i te wai. Nā runga atu i tērā, ka pā mai te pouritanga, ka oho ahau. Me, me whakatū ahau i tētahi whare kauhoe. Nāku pūkenga i roto i tērā wāhi. Mai tana tamarikitanga i arohaina te mahi kaukau. E iwa tau te pakeke, ka toa i a Keitiria te tuatahi o ana tohu kauhoe Aotearoa. He aha te mea tino uaua o te mahi kauhoe mo te Māori? Nui te utu. You know, it's not just the lessons themselves, togs, swimming cap, goggles, the travel. Heoi, nā te tautoko a tō rātou hapū a Ngāti Whātua Ōrākei, ka āhei ēnei tamariki ki te ako. Kei konei mātou ki te kaukau ki te swimtastic. Tino pai! Kei runga noa atu ia, kei runga noa atu, āe. He biased āe, engari i kite au i te kā, manawa nui, manawa roa. Um, e kaha ana ia, e ngana ana ia, um, yeah, āe, ki tēnei momo mahi. He kaihana nō Keitiria a Autumn Martin. Ka whakahaere hoki ia i tāna anō pakihi reo Māori. He kaupapa whakaako mō ngā ākonga kura tuatahi. Ko Tumu te ingoa o tōku pakihi. E hangaia e au ētahi rauemi ki te ako. Āe, and ka tū ētahi karaehe whakaako whāmuri i te kura. Āe, he pākihi hou, erangi mōku ake he pākihi pai. Kua huri te whare pīrori mai tā hei wāhi ako. Ko te aha te pū i tērā wiki? E. Ko te e te pū i tērā wiki? Āe! He tino pai tēnei mahi, like, he tino pai ēnei tamariki me Whaea Autumn. Oh, tō mahi kāinga! Kia ora, i mahi, i mutu koe i tō mahi kāinga? Ka pai, homai. Toru, whā! A, a. Ia pōhina ka aro mātou ki te arapū Māori, te karaehe tuarua o te pōhina, ka pānui, ka tuhi, ā, ka kōrero. Waihoki ngā karaehe i te Rātū ki te Rāpare, ka aro mātou ki te pāngarau. I ahau e whakaaro ana ki tōku haerenga, i Uaua te mau i ngā māramatanga. I whakaaro ai, oh, he, he kinesthetic learner au, nā, nō reira i tuhi au te nuinga o ngā mahi. Erangi, kāore anō au ka mau i ērā mahi. There's different ways people learn and I had tried all of those ways. He kaiako a Autumn, ā, e rua tau ki muri i puta tōna ihu i te akoranga rumaki reo, i tutuki hoki i a Keitiria i te tau i mua atu. I ngā tau kua pahure i amuamu ōku kaihana ki ahau me tū tētahi wāhi ki te whakaako ki ngā tamariki e ako ana i te reo Māori. Nā te mea i kuhu ētahi o ōku irāmutu ki Kit McGrath, erangi i rangirua rātou nā te reo. Wait. Poraka. Ai, katahi ka hoki, hoki mai Aunty Abs. Haere koe ki physio. Ai? Where's your peke? Tokorua ngā tamariki a Autumn. Ko te mātāmua, he tamaiti whai kaha. Tēnei mea te mahi e kore e mutu. Pai te haepapa māmā mōku. Āe, yeah. He mahi rangatira, he haepapa nui anō hoki. Nā reira, ka wātea ana ia, ka kotahi atu tēnei māmā ki te wai. I te wā i hoe au, Hore kau whakaaro. Nā te mea e pukumahi ana koe. He mea whakatau i au anō. Tēnei mea te ako, e kore e mutu mā Keitiria rāua ko Autumn. Ka haere ngātahi te reo Māori me ā rāua pakihi. Koinei te tīmatanga anahe, nā reira, Kei te kimi tonu mātou ki ētahi atu kura kaupapa, ki ētahi atu tamariki kia hono mai. E ngākau nui ana ahau ki te whakaako i ngā tamariki. Ki au nei, he win-win, mōku, mō ngā tauira, mō ngā kaiako anō hoki. E ao te kaupapa, nē. Ā, hei muri i ngā whakatairanga, ko tētahi manu tīoriori reo Māori tērā e whakaoriori mai ana i a tātou katoa, i tā tātou hui ai nei, ā tata ake nei. Piki mai rā e aku manu, kake mai rā e aku manu ki te hui e Māori tonu nei tōna reo kōrero i te wiki whakanui i te reo Māori o Nge Kāmehameha. Ka huri te aroaro ki te ao puoro i a ia nei. Nā te tautoko a Waiata Anthems i whakarewa ai te kaiwaiata nō Ngāti Toa a Aja tāna waiata hou e kīia ana ko E Ua E Te Ua, i tito ai i a rāua ko Te Haumihiata Mason. I haere atu tō mātou kaikawe kōrero a Tāmati Rimene Sproat ki tōna ake kāinga kia mārama ai ia ki te ngako o te waiata hou nei. Ka noho nei au. te huhe Pōraru ana. Nau mai piki mai, ko Ngāti Mango, ko Ngāti Haumia, ko Poutama ki runga, ko Te Rauparaha ki raro, ko Te Hekemairaro te wharenui, ko Hongoeka te marae, ko Ngāti Toa Rangatira e mihi atu nei, ko Asia Wairere Ropata tōku ingoa. Tēnā koutou. Tuatahi ake, tēnā koe. Taihoa ka kōrerotia te waiata, te waiata hou. Āe. Ka tīmata kē pea ki te wāhi e noho nei tāua. I tēnei marae e tū nei ki ngā hiwi, ki ngā maunga e karapoti nei i a tāua, ki te moana e papaki atu rā ki te ākau. Kei hea tāua? Oh, nau mai, piki mai, e hoa, ki Hongoeka, ko tenei tōku kāinga me kī, i tipu ake au i Porirua nei. Kei runga ake rā ōku kaumātua, tupuna e moe ana, heoi, kei muri rawa ko te whenua o tōku whānau, te whānau Ropata. He wāhi motuhake tēnei, me kī. Ā, ka kite koe i te taiao. Tēnā koe. Me te ātaahua, ā, i a tāua e, e noho, e whakarite ana, ka rongo au i te tui a te manu, ā, ko ngā kererū e topa haere ana, ko te wai e papaki mai ana ki, ki te ākau. He kaiwaiata koe, he kaitito waiata. I ahu mai rānei ō waiata i tēnei momo taiao, i, i, i ō ake whenua? Te waiata a E Ua E Te Ua. He waiata, me kī pēnei, he mea waihanga, he waiata aroha, He waiata e karanga tēnei tētehi wahine rānei ki tōna hoa pūmau, hoa aroha kia hoki mai ki a ia anō. Me kaha kia. Ehara i te mea i te karanga koe ki tō hoa. Kao. Kia hoki mai ki a koe anō. Kao, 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 ehara. He mea waihanga. Kāre tō hoa i te noho i te Kei te hāngai tēnei kua waiata ki ahau, ki a wai rānei. Āe, e, nā, nā, he mea, he mea waihanga. Nā runga anō te mōhio he waiata aroha tēnei. And e, e tohu ana ki te taiao. Te marama e whiti ana, ngā tai o te moana, ērā whakaaro Māori mā te marama e kukume i ngā tai kia tere hoki mai tēnei hoa aroha ki a ia anō. Nā reira i puta Māori noa mai, nā māua ko Whaea Te Haumihiata Mason i titoa i ngā kupu, me i hua mai i tētehi kaupapa hirahira i te ao puoro i Aotearoa nei, nā reira ko te Reo Māori Song Hubs tērā. Kōrerotia tērā wheako, te noho tahi ki tērā momo, ki a Te Haumihiata. Ko ia te atua. Kare kore ki te nuinga. Um, he wahine pūrākau, he wahine mātauranga, hohonu rawa ngā puna. Mm. Ehara anake ki te reo Māori, engari ki te reo Pākehā. Nā reira, tērā wheako te noho tahi ki a ia, ki ōna rekereke hīka. I te weriweri katoa au mō te hāwhe, mō te wāhanga tuatahi o te rā, nē? Kāre i pīrangi kōrero, ka noho ngū mō te roanga. Noho hei tauira e hoa. I a māua ko Whaea Te Haumihiata e noho tahi ana i raweke mō te hāora tuatahi pea ki ētehi whakaaro, you know, he waiata aroha, he waiata tangi, he aha atu rānei. Ā, he aha pea te tino ngako o te kōrero? Ā, and i roto i te hāora tuatahi, kāre i te tino mōhio, engari mā te kapu tī, whai wā ki te kapu tī, te noho tahi, te puta atu ki waho. Ka tino ora te Māori i te, i te kapu tī. Āe. I tīmata ki te Te mata o te marama, ko ō Uenuku tēnā. I tiro atu ki ētehi pūmanawa i te waea, ā, he iti kōrero kimikimi mā te papakupu Māori, he iti kōrero e hāngai ki tērā mata o te marama. Mai i reira, i ahu mai te kaupapa, anei he waiata aroha. Nā reira, he maringa nui te noho tahi ki a Whaea Te Haumihiata me te tito i, i, ngā, i tēnei o ngā waiata. Um, te raweke ki ngā kupu, te ruku hohonu ki ngā tūmomo kupu e hāngai ana ki te taiao, ngā kupu i te reo hei whakanui i te aroha, um, te mōhio i ahau e hopu ana i ngā oro o te reo waiata i te whare wānanga o Massey, ko tērā te wā pea i tino taka te kapa ki iti o ngā kupu hou, kāre anō i te tino mōhio i taua wā, engari te ngako o te waiata. Yeah, i kaha rongo, i, i taua wā rā i ahau e waiata ana i tino mārama ki te kaupapa o te waiata, um, te wairua o te waiata. He tino rārangi rānei tōu? Āe, te hauāuru ka mahea noa i te ua. E, nā Whaea Te Hau Mihiata i whakamāori. Ko tōna whakapākehā, The west winds that only rain will quell. Yeah, just he ātaahua te reo o te taiao. Nā reira, ko tērā pea te tino rerenga. Yeah. E mā te hunga whakarongo e, haha, whakaaro mō te, te marama, te whakamaramatanga o tērā. Kei, kei a koutou. Kare kore ko te hunga whakarongo ka noho, he aha te tikanga o tēnei? He aha te tikanga o tēnei? Ka noho ki te, ka noho ki te papakupu, ha! Yeah, ka pērā tonu ahau. Tātai. Tāia tātai. Ka riro, ka puta mai tō waiata, ka tukuna ki te ao. Kei te pēhea, kei te āmaimai, kei te hīkaka, kei te aha rānei? Kei te hīkaka, ā, āhua āmaimai ētehi wā, engari ka mōhio au koinei ngā mahi. Ā, koinei aku mahi. Hei tito waiata, hei tukuna ki te ao kia rere. Um, engari, āe, hīkaka, ā, kia tukuna kia taringa rau, taringa mano, nā runga anō te mōhio ngākaunui ana tēnei ki ēnei tūāhuatanga mahi ōku, nā reira, mm. Kia ahatia e tā Marama koirā te hui reo Māori a te hui i tēnei wiki. Kia kaha rā tātou katoa ki te hāpai, ki te kōrero i te reo Māori, he oranga kāmehameha kia puta ki te reo Māori i tēnei tau. Puritia, kia mau, kia ita, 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 mau tonu. Hei tērā wiki anō te hui whakaue mai ai, nō reira, kia mau ki te turanga o Taputapuātea haumi e, hui e, tāiki e. Ko te reo te take. Nā Te Puna Whakatongarewa te hui i tautoko.